y el loro me dijo, ¡que si tienes pico! Yo me quedé helado al lado del pájaro alado y le dije, no, yo tengo boca, no tengo pico. Bravo, Enrico, qué buena historia. Gracias, pero no he terminado. ¿Ah, no? No, falta la mejor parte. Ok, sigo escuchando. Entonces yo me pregunté, ¿por qué no tengo pico? Y si tuviera pico, ¿comería más rico? Entonces el loro me mostró su pico y me dijo que con él hablaba, cantaba y comía banana. Y yo pensé, qué interesante debe ser tener un pico. Quisiera tener un pico mío de mí solito. Y él me dijo, Enrico, ¿te puedo regalar mi pico? No, Enrico, no. ¿No qué? Te va a regalar su pico. ¿Y él con qué se va a quedar? No sé. ¿Cómo va a comer? ¿Y cómo va a cantar? No sé. Enrico, no puedes recibir el pico del loro. Espera, Yo-Yo, no he terminado. ¿Todavía falta? Claro, falta el final. Te estás adelantando un poquito. Ay, perdón. Sigue, por favor. Esto se está poniendo muy interesante. Y el loro me dijo, ¡te regalo mi pico! Y entonces sacudió las alas, saltó en sus dos patas, dio una vuelta de campana, se acercó, me miró con su mirada y me dijo, ¡ahí tienes el pico! Y yo le dije gracias y él me dijo, ¡de nada! ¡Te di un pico! Entonces me toqué la cara. No lo tenía. ¿Era una broma? ¿Una mentira? Y el loro me dijo, ¡no, Enrico! El pico ahora es tuyo, como tu nombre. Lo puedes usar. Ahora eres Enrico Pico Colorico. Y tienes el mejor pico del mundo. Un pico colorico para verlo todo en color. Y a mí me encantó y el loro desapareció. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. ¡Bravo, Enrico! ¿Te ha gustado? ¡Muchísimo! ¡Qué bueno! ¿A mí también? Enrico, ahora eres Enrico Pico Colorico. Sí, ese es mi nombre completo. Y me gusta jugar con letras, con figuras y con colores. Y desde que escucho mi nombre completo, me acuerdo de ese loro que jugaba con palabras. Tienes un nombre muy bonito y te queda muy bien. Y ahora, cuando te escuche, voy a sentir colores en mis orejas. Ja, colores en tus orejas, qué gracioso. Qué gracioso, Yo-Yo. Gracias, loro, por enseñarme a jugar con las palabras.